Is mise Sgàth Dòmhnallach, is tha mi seo an-diugh ann an Siorramachd Grey, Ontario, Canada, is chaidh e orm mar gum biodh sealladh à Canada a thoirt dhuibh an seo air a-staigh. Ged a tha an tuath an seo car mar Chomraich no mar phìos Phàras, chan ionann sin 's an saoghal a-muigh. Nuair a dh'fhàgas mi na craobhan 's an tuathanas 's a h-uile sìon, is bhios mi a' dol a-steach dha na bùithtean, feumaidh mi masg a bhith ort, is chan urrainn do bharrachd air còig no mar sin a bhith còmhla aig aon àm. Mar sin, ged as e tuathanas mo theaghlaich a tha seo, is tha mo sheann phàrantan a' fuireach ann cuideachd, chan urrainn dhomh a bhith a' toirt deagh fhàsgadh dhaibh mar a b' àbhaist no sìon mar sin, is chan urrainn dhan teaghlach a bhith còmhla air an fhearann, agus tha siud duilich. 'S toil leam a bhith a' coiseachd gu h-àraid tron a' choille bhig a tha seo. Tha mo theaghlach air a bhith a' fuireach air an fhearann a tha seo faisg air 200 bliadhna a-nis, agus b' e mo shinn-shinn-sheanair a chuir na craobhan giuthais a chì thu air mo chùlaibh, na craobhan dearga a tha seo, dìreach bliadhna no dhà an dèidh a' phandemic mu dheireadh, a' phluais bhàinteach. 'S toil leam a bhith a' smaointinn air sin, 's mi a' smaointinn gu bheil e dìreach smaointeachail a bhith ann 's a bhith air mo chuairteachadh leotha. Ach tha cùisean ag atharrachadh gu luath a-nis mu dheireadh thall, agus dìreach o chionn latha no dhà dh'fhosgail na raointean golf, mar sin tha adhbhar dòchais ann mar-thà. Ach tha dùil againn cuideachd gum bi cead againn a dh'aithghearr deichnear no barrachd air sin a bhith còmhla aig aon àm. Agus abair thusa gu bheil mi fhèin co-dhiù a' coimhead air adhart ris a sin gu mòr, thoradh ma thachras sin, bidh an t-àite a tha seo mar dhachaigh cheart a-rithist don teaghlach air fad, 's gum faod sinn uile a bhith còmhla a-rithist ann.